Gudde Moien an häerzlech wëllkomm bei Kurioses am Natur a Geopark, eiser Serie wou mer iech kuerz a knackeg interessant a wéineg bekannt Fakten iwwert den Natur a Geopark Mëllerdall verroden. Wéi dir gesitt, huet et mech alt erëm an e Bongert verschloen. Dës Kéier ginn ech awer net op d'Sich no Steekauzen, mee ech huelen emol genee ënnert d'Lupp, wat op dëse Beem iwwerhaapt alles sou wiisst. Immens vill Verschiddenes, wéi dir gläich wäert gewuer ginn. Den Natur a Geopark Mëllerdall ass bekannterweis ee Bongerten Hotspot mat enger riseger Sortenvillfalt. Ganzer 341 verschidden Zorte Bongertenuebst goufen hei bis ewell identifizéiert. An et ginn der warscheinlech nach vill méi, well vun de schätzungsweis iwwer 30.000 Uebstbeem, déi mer hei hunn, sinn der réischt gutt een Drëttel dokumentéiert ginn. Ënnert de 4 Kategorië vum Bongertenuebst ass den Apel déi mat de meeschte Variatiounen, ganzer 138. Lo stellen ech mer d'Fro, wouran iwwerhaapt d'Ënnerscheeder tëscht all deene verschiddenen Zorte bestinn. An ech weess scho ganz genee, wéi mir dorop kéint äntwerten. Gudde Moie Mickis! Salut Conny! Wat mëss du dann hei Schéines? Wéi s de gesäis, ech maache grad eng Kartéierung vun den Uebstzorten hei an der Regioun, fir e bëssen ze kucken, wat mer vun typeschen Uebstzorten hei hunn. Ah jo. Jo, mir hu jo am Mëllerdall ganz vill verschidden Zorten. Wéi kommen déi dann iwwerhaapt zustanen? Firwat ginn et do esou vill Ënnerscheeder? Dat ass ganz einfach, Leit hunn an der Zäit relativ vill ënnerschiddlech Uebstzorten ugeplanzt, fir all déi ënnerschiddlech Zwecker, woufir se Uebst gebraucht hunn, an eben och fir iwwer e méiglechst laangen Zäitraum Uebst ze hunn, dat se notze konnten. Wann s de wëlls, hei ass elo zum Beispill en Schöner aus Nordhausen, en typeschen Wirtschaftsapel, deen s de esou kanns niewebäi iessen, ganz angenehm vun der Saier hier an wéi gesot, dee fënns de relativ heefeg hei an der Regioun awer. Voilà, wann s de wëlls, ech kann och nach eng ganz Partie aner Sorte weisen. Jo, gären. Hei den Apel schlechthin fir den Oste vu Lëtzebuerg oder ganz Lëtzebuerg esouguer, den Lëtzebuerger Rambo. Dat ass esou en Alleskönner. Dat ass en Apel, deen ass wierklech, kanns de fir alles gebrauchen, fir Viz ze maachen, fir wann s de en e bësse gelagert hues, kanns de en och, léisst en sech relativ gutt iessen. Dat ass net onbedéngt deen nobelsten Iessapel, dat wär éischter deen heiten, dat ass deng Wintergoldparmäne. Sou ganz, ganz nobelen Iessapel, ganz, ganz feine Goût, ganz sou séiss-sauer, wierklech ganz, ganz gutt. Gesäis och direkt ganz anert ausgesinn, bësse méi kleng, bësse méi, méi schéi Faarwen och. Da komme mer hei eriwwer bäi nach méi kleng, awer richteg schéi rout. Géif ech der awer net recommandéieren z'iessen, dat ass richteg, richteg sauer. Dat ass den Erbachhofer Mostapfel, den Numm seet et, sou en typesche Vizapel, deen s de ebe verschaffs zu Jüen, zu Vizen, zu Cideren an soss Saachen. Där mussen et jo och ginn. Genau, voilà. Ween hätt geduecht, datt an enger relativ klenger Regioun wéi dem Mëllerdall esou eng grouss Villfalt op de Beem hänkt? A fir datt dat och esou bleift, setzt sech den Natur a Geopark Mëllerdall fir d'Erhalung vun der Bongertentraditioun an. Dozou gehéiert dann och d'Opklärung iwwert eis Uebstzorten an hir Notzungsméiglechkeeten. Dat war et dann och schonn fir dës Episod. Ech hoffen dir hutt eppes dobäi geléiert a bis déi nächste Kéier.